Pinal TV n payindano, jamanen noxondi, a do jamanen palle, o daga kuɲi na ga tiga, na ga mama, na barkan cawundi Alla da, kembe gani tunka bannanga. Na duguta na, ewa, Alla no wari na tiga, a ga ro ɲa soninkoy, na duguta no ɲa soninke, n xannen konna no ŋa ŋuɲa kote ke kama. O ga fare kene Rasulullah, o sallina kamma, ko, ewa, kembre ŋa taga honu cukan xawa sallina kamma, a moxo be. Na barke yan kini Alla yi, a ga da o sarna yugu kuru, o sarna garu kuɲa o dangani, funti hoyu ŋuɲa kote ke kamma, o ni nawari ni tiga. Yo, kembre ŋa lenki Soninkara Dambe numéro 2, na sababu sine a yille. Ewa, kembre ŋa janvier xaso ndi sa Soninkara Dambe masala numéro hillandi ɲa hekene ke. O da xirne ɲa, o waxi yigo, waxi ke sere sanginte di toxo ke, ewa, a setu gidu xorun kamma, a da fanxorun boxo. Yo, kembre ŋa lenki, a ga na tu nanti sere be gani. Xa saro bicaro sehendi, o na kuɲinden kine, sere jiri i mera kaɲari. Waxi yigo, salam alaikum. Wa alaikum salam. Kisiye ŋa kamma. Na kuyine tigidi kati, sere su ga kamana o fay ke dima, sere su ga kamana o terinka ke dima yi. Duna dingira su ga yi, o da xa kuɲinde xanuwari, xamare meyani, Soninkara Dahaba Sibi. Soninkara Dahaba Sibi, n da xa su da mugu do me, sere gabe da ke maxa mane toxo mugu, i da ŋari. Yo lenki, a wo xa xa me maxa Pinal TV plateau xore ke kamma, o da xere na sababu, a ti soninkaxu, a ti, ewa, i wa kalla do haban dambe mbate. Sere su ga ke moxo di, o ko walla ɲagana, o da lantaxu plateau ke kamma, na honne masala soninko dangane. Soninkara Dahaba Sibi, Dahaba Sibi me, na mugu minna? An ga na ti Dahaba Sibi, n ke xannano, i taxandinto ni taxandiroxo filliya. Moxo siri, bawo soro gono no ŋa, kundi Dahaba Sibi tuti, xoda tanpiyen kara ɲa yi. Na toxo ti n ga xabaren kiyandini xoda tanpiyen kara ŋa bolo tanpiye. Soro tana no xono ŋa, ku an ga ti Soninkara Dahaba Sibi, i kunnin tuti, Soninkara xillen do damben do name, ke ŋuruginde ɲa yi. A geni xarancugana ŋa. Maxa o na ti poète, pour que o na faamu joye maxa. Inchallah. Ken Dahaba Sibi yani, Nancare, Jafuno, debe kebe toxo ngeni Komowulu. Komowulu, a yi kitene Xayi région noxo ŋa, a yi Yelimane cercle noxo ŋa, a yi Tambaxara commune noxo ŋa. Donc, ken Komowulu bana nen ken care no ɲa yi, n pabani no ɲa yi, mani no ɲa yi, xamma ke mo ton kara lenki, xanco marega, harna hinne arusa kanu cuko fmantenga. O da ɲaga layi, a do karawdo silaminu cu, o duwana Alla na hinne i su ko mantenga. Ewa, ke bire ŋa Soninkara Dahaba Sibi, a ga baka noxo be, a yi ga da i du koni. Soninkara Dahaba Sibi, o da toxo ke mugu, o da toxo ke mugu, soronti Soninkara Dahaba Sibi. O su xani soninko ɲe, mani nda ke toxo mali ndanke ŋa, i ga ti Soninkara Dahaba Sibi? Ke tende liginda moxo siri, bawo soninkon ti jinte malasono xafu. Ayi. An ga ti jinke wara malaso, fo ale fu be ga malasondini. Soninkara ken ni furban toxo ɲa yi. Bawo sere su ga ti n ti bane tanni, an ke ni soninke ɲa yi. N ke, ke Soninkara nan kifin toxo ke yi. Naam. Na ɲa Soninkara Dahaba Sibiya. Ni nde ma deberi. Xa n xannano ɲa di deberi. Ya xadi ɲa na soxu mani kamma, na soxu ni nde ga girna xanne ke be yi, Soninkara danga. Bawo, n gere kanda moxo be, n ti yogonu n ti toxo da tanpiyen kara ŋa, yogonu di n tuti xarancuken kara ŋa. Xa lenki a su ko fumante ɲa jama bane. Gani, n ke ni xibaru ɲa kinni, Soninkan lemu ŋa, Soninkan xanne ŋa. Bawo o ga na fayindi o ku Soninkara, naam, o fo gibe no ŋa, o ŋa xara. O ŋa xara. Hara ga na ɲoge xara, xaranŋu me lato. Ke kuna n ke di wori, fo nan xayin kara. Lemina n ke be no ŋa, an ga na ti o n daga taxono xodan payi. A fayindara nan gaba moxo siri. Xoda, iyo, ke bire ŋa, bawo su wa tu nanti xoda. Soninkan xanne ndi, o su ti xoda ɲa. Ke ŋa ni balo katen xay. Moxo siri. Ke ɲi ndani. Naam. Donc, n ke taxu nan cinne, o ku fo nan xayu, a liŋo ra dimasu. Nan daga taxu na xodan payi. Xa, xoda katano ku yinne birene kan moxo yi. Iya. I ya la halani kan moxo yi. Manni xibare ŋuyini ku maxano ŋa, ke ŋa n xawa kira ŋa o ku maxa. Na toxo to gede xanu ga n xawa to. Ken caguda, n ke réseaux sociaux ku kamma, ŋorno ŋi information murno. N ga na ri ni fatanpanci Soninkan lemu nda ŋa. Ken fatanpance, a daga do Soninkan lenki be jimini killen ŋa. I di n ke xanu ken golle noxo ŋa. La famu, bawo ɲi no taliye go kono dimasu. Nanti sere su ga yi, an ga na ɲi sange su deberini. Maxa ɲa sange bane de. An na sobe. An na sobe go kefeyi. An cange ke a wa nafana. I be xa ga na ɲi sobe deberini, maxa ɲa sobe bane de. A fayi an na sanga lamane kefeyi. An cobe ke o daxamuna maxa. Ken caguda, nti ke jama su ga kama ni ke terinka. Mali, Mauritanie, Gambia, Sénégal. Ke fini jaman palle Soninke ga dingira su yi. Soninke ga noxo su. Soninke ga noxo su. Bawo su an terinka. A su an terinkana. Nke xara na manni kappa, nda ke golle kondi, bawo xodan ke ni sange ɲa yi. Sange ɲa yi. Kalla na manni kappe, fu be gi na fana, a na ɲa sobe. I sangante, i ga soben kita da batenŋa. Ken caguda, ndi xanu, na ɲa xarancugana ŋa. Donc, xarancuge ŋa, a ro kundu ayi, n golle noxo ŋa, ngidi ken xa deberi, ken kuna, a liŋi ta, a tala liŋi da ŋa moxo siri, dina da har xoda katege. I xustinda ŋa, ti Soninkara su a fo nan ke ŋa, i di ngangu Soninkara da haba sibi. Toxo ke xa a liŋi da ŋa, bawo ndi toŋondi duyi. Tabarakallah. Soninkara da haba sibi, Soninkara ga ka ha toxo ke moxo be, ken ɲa hay ken ke. Na sababu, sere ga ɲa hohoye, an na duro koto, an na ɲa an ɲimme. Na sababu ɲa lenki, o da korosi, o ni Soninko ɲa yi, wala ma o ni Fulle ɲa yi, wala ma o ni, ewa, kabila tana yi, o da ga na Mali, kabila tana yi, wala ma xanne tana yi, ke be ga to yi me yi, a ga ɲaana sababu no bonondi. O na tanda nawari, an ga duŋe ti Soninkara kappe ŋa an toxo ŋa. Xa Dahaba Sibi, an baga gira kono sasa nanti, xarancuge ŋa an ga dabarini. Sere xa ga na golle su dabarini, soron da tu, an ke nan ken xarancuge, an da wutu minne. Ke liŋi nda moxo siri, sere gi be tirindini ke kundiya, nanti ke xarancuge be an ga deberini, an da giri ti minna yi. Naam. Yogoni meti, yala n daga Soninkan xanne ɲa duran xaraba. Yogoni xati, a ga moxo be n xoro mama maxa. Ken kuna, be su yi xallen kono. Be su yi xallen kono. Bawo ku maxa Soninkara, an giri fo nan xayen ke ŋori. An ne ke ŋori sotani, o sile a mama xoro ni remme. Voilà. Bon, ken tirindi da gini kaba moxo siri. Yo xallen ki ke plateau kama, a yi wo sene, nan ke ti a fatan pancini. Kuru soro na famu, ke golle men manni ya fina. Golle ke lo an xo kam moxo. Golle ke manni nafa xan kiɲene Soninkara yi. O warni kiɲe ke su, inchallah. Donc, xarancuge, nke ma xara sere maxa. Ma xara sere maxa. Yo xa, nke ma a deberi ma kere. Bawo gelli nke geme sare aw konni. Aw konni. N terinke kati soro yi, soro benu ge samandi nke kane, i wi ngan xasinŋa. Soro benu tuwa xu ngan pungen xallenŋa. Golle ke noxonŋa. Gelli nga ɲaŋi ne kara tugunna xunŋa. Ŋo terinkene, gelli xibar kiyandano ŋa. Ŋo terinkene, gelli xarancugano ŋa. A linkera dima sugayi, ken kuna na sefeta baraxate mugu. Talinu. Ay nke kawa fini. Bawo o xaramoxo, nke ge ɲi tugunna xunŋa dimma be. An ga muku ti nan, an ga muku ti Fenda Bono. Ke ɲi nke ay. Fenda Bono. Moxo siri, me ɲi fofo su xalay. Ha? E demaniya. Naam. An ga na sefendi wure kin kedan. Saro nke billa sefen wure muru. Nke kusina o tuti digame ke me ay. Nke ko yaxare ma. Dimma sugayi. An di ŋara fu be yi, n ga ma deberi maxa, n da ti ke wara, n ga ma wara. A na ti n da Dahaba ke ti yo, boten tan ken toro ke ya ba. Iyo. Nke na famu nanti an mula na ko i ŋa i ge ti na ke wara, ma wara. Nke kusi n kiti a ro n toro ŋa kundu na fay ma bote way. Ma bote way. Na kusi ti bote way ke Afrique ke. A na su, a na ti ko na ke ya kentanga. Tabarakallah. A na ti ko na ke ya kentanga. Bon, gelle ko waxatinu, a ga ti nan ke ya kentanga, a yi torono, xa ŋa ya ke mulu, do mani ya ga kamana ku diga nda ko na. E bote nda do bote kay ke toro. Xa jaxa sufondi wuri ani do. Sufondi wuri ani do. Bon, gelli ke ŋa xa ti a ga ko di nanti ayi, ŋa na ti bote ntan toro ŋa, a wure feti nanti ke bote do ke. Ni do nge tan na ke do warangi bara wala. Ma xa ni do toro ko taw ke ay. Ndi famu gelli ke ŋa xa ti gelli ŋa tuguna ko ŋa, nanti jaxa sefendi wuri ani do me. A ku wani tali do ŋa, an xawa sere na ku ko fu kitte maxa. Nke xoro ke ɲa noxo ŋa. Soninkan kan kulle dima siga koni ndanga. Lege mo nke mera famu dina ta kube ni mega tali ke katinga. Ando wari. Ken pay gelli tuguna ko ɲayi. Mais gelli ke ŋa xa ti ayi ɲi kinga. Nanti kota warni, n xara warni ɲa Soninkan kan ko ŋa na xoray. Yo xa, an na ri ken kota liti, dima be, ni megeri taxu nan cimme, na tu nan tin nan xawa xarancugen deberini. Xa duna fofo su ni sababu ɲayi. Sababu ɲayi. Xarancuge ke, nke gere do sere be sababu ŋa, ken peti Soninke yimme. Ha? Na? Ken peti Soninke? Soninke fe. N da kama ni mege de me wala. Xa den xaramundi na toxo ti. O ya xo me distance ŋa, xa bera ŋa, distance bera ŋa do me na xa. Bawo an gidi sere xa du golle ma, i du golle moxo ŋa. Na haqilan ŋutu, na golla kama. Ken kama na xaramu. An xaramoxo yi way. Ken ni koyi, o na daga Mohamed Salia Touré. Mohamed Salia Touré, a xa ni fo nan xaye ɲa yi. A wo naxani sitindi yani, o simma fulle ɲa ni, xa a wo slam deberini bambaran xanne ŋa, o tini poyi. Kote bon taxu na ken poyi yogo a terenga, a di deberi fankamanu njonga, a kota, i be ka ɲi fanka ŋa har na hinnayi. N gedi terenga kundu, a suxendi laga moxo siri. Ni ke ga kamana ku digan paramporo be no taxu taxu me kama kundu. Ke xanne di kundu. Ke xanne kundu. Yala ko n ke xarante ke me di wer ni ɲimme sare xanne ke ba. Ke ni soninke ŋa. Bon. N di fayi, a ke ŋa di ke be ko, n di kun bana nutu, ni me yilla soninka xanne ŋa, na toxo ti so an bana. Ni me ge taxu ŋa di fayi nti, n ti na woyi. Xa ya gundi laga, a ken digamu kun ŋa na tinda li kun cagandi soninka xanne ŋa. I ti na da copier. Soro ni ni nexi maxa, i ti na a ligo xoni, xa wandi laxaba teɲani. Ken cagura, ni me a ken xannu ku fo gibi, gibi yan xandini. Ni ni me haqilan taxu, taxu, taxu nda noxo ŋa. Yo xa ɲa ta ke haqilan ɲa yi. Ngiri ken be deberi na wara, a xo simi xannano nda ŋa. A ga lingi xannano nda ŋa, parce que déjà ke men tuwinten ti xibar ke ande ŋa. Ngiri wara ken tani direct xannano ndo wori, nanti ndi fo kurma go joppa. I di train ka lingi da ŋa. Falle i ti nda ŋa xadi, dahaba ngiri ke xancu gebe deberi. O mulan na me tana deberi xadi. Ken wara buru. Ken gi ɲa ni me butun kutiya. Ŋutu ngeri fana ndebe de xote be noxo ŋa. Ni me ga taxu na terinka digam ku be siro moxo be. La warndi sagi keme i xadi ba. A sikalla ɲimme. A sikalla ɲimme. Ni lerni xadi, na jage na kemme deberi xadi. Golle ke daga kundu ye, legeru ŋa mpayi taxu rexe be sasa ŋa na tinda xarancu ke deberi ke kamalla law deberi. Antin tawrno. Oui. Donc, duna golle su ga yi, xanu ye ɲani. Golle ke ndi xanu wa lingi nda ŋa, a suxe ŋi ŋa, nga soro tananu walla i ga fo deberi ni xannen noxo ŋa. A gi na fana. Maxa a ga xanne ke dunkonu na fana. A ga xanne ke yiriwandini. Kan moxo ni, saru nke billa soxo ku ŋa i xalle ke, maxa saru billa soxon timme i xalle ke. Ngera gante deberi ni me xalle ke, soninko ŋa soxon timme ŋa nanti ke siro. Ken no su wa na fana. Ken ɲa dilon golle ke. Soninkara Dahaba Sibi, an ga na ŋari, o maxa soninkara, o ku ga kebe munda, ken ni ya karsa giri, a daga xalisi mundi, ken ga ni na bol muriye ŋa. Xa o ga na o renme ŋari a fo tugunne, a ga daga moxo tana di, ken ga ni ku daga moxo yogonu yi, yogonu an ta gemmiya. An da kota kita di, an lemina ma an caro no maxa, nanti ke ti fi sobe i ba. Ke tanda lingi nda moxo siri o xara moxo. Toŋo ɲani o ku maxa soninkara. Fo nan xaye ŋa na ro killu yogoni. Saketi fu be ga na xoyi namu ɲa yi. Namu. O ga tini art. An carano pogi be no ŋa xayi me walini. Xa, nke di n carano me me wali. Nke me tanu ŋa na taxu ni ke ya kono. Nanti ndi wori jaxa xora kita. Alhamdulillah. Nke ni modi lemme ɲa yi. Xa nke worono studio noxo ŋa, koy sugano ko tu moxo. Kebe gi ɲimme de xanne naxa ŋote la sugu na mbugu. Ɲimme sarano mo soxon timmi ŋa nanti lemme ke siro. An di fo ko fo tuwaxu ŋa. Ken ni nke maxa waso fo xore ɲa yi. Ken ni waso fo xore. Meti xonne tinŋa, bawo sere su ga yi xananga ŋa su xonne. Xonne ŋa, ken ni wajibi. Yo xa, nke mi xoni sarano, i di n dema ya, i di koy ŋa nanti lemme o yi waso tanga. An ga kebe di berne, gelli gelli jonga de, na na wara masasay. Ŋa na bane su deberi, yo wasono tey. A lingi da ŋa. Xa bane ko ti an no ŋa. Ndi xanu, ken na mbugu golle ke seda. Xa Alla me duŋe. Ke ɲa n ciki, ke ni n care saxa ɲa, xa joma daga. Ŋo kono xarancu ke gono, xanti nke ma xanco, Alle me ɲa sugana ŋa, xa maxa joti, duna legere suge fe. Dundunŋu nte di ŋa, selunŋe nte di ŋa, xa koni dimma, i nge be yonkene. Sefe nene ga na maxa lenki, ŋanduŋe murunu tinda ke gol ɲeŋente, na toxo ti nga mulla ni muxuru fonu ngoxo soninkara da ŋa. Ndeysaan. Ando wadi. Ndi ke message deberi, na xay kati mayi. Hara ga na ɲa gante yere, iyo, na dun ko na tu nanti xana defe tinŋa de. A ga ni yere ŋa duŋe murunu, na ga tinda lemme ke telli nda ŋo wala. Axiyar. Axiyar. Soninkara Dahaba, o na tan na no wari dudoxote ŋa, xa ga na ŋari kundu ke sere be ga tini sar nan palle. Alla ga an da raga ŋa, an na a duŋe muru hari a fure. O wato a ɲime ga na ko moxo be a ga ɲi berene, a ga nta liŋa na na dabanne. Sano ku be ga berene ga duŋe tay, o ni na wari ni tiga, na sababu an da fo ka fu soninkaxu ŋa. Xa dafa ba, o ya ga ɲi soninka xannen po sire ŋa nene ke kamma. Yo, an da soninkan xannen xaranŋen dabari ba, ma an da mugu xo o su moxo ke ya kondo ta. Ke terni de xalingi da moxo siri. Soninkan xannen xaranŋe. Nke ma deberi. Ma deberi, n ga na ko a yan xanna non poge be. Nor samanu. La samana. Bawo, i wotini, an ken to kuda soninkan xannen xara. An ken wotini o kuda ŋa xada ɲimme ma xara. Yobo. Na suxu mani kamma. Naam. Gelli nke ga sino ɲeriya, nke fabadin pata baki mayiya, na nin denge xara noxu ŋa, Gajaga Sami Wolof. Nanti nan daga modin xaranŋen deberi, ke ɲime ga xara dingira ke be. Kun gede xaranŋunde fu be, ken ni arabe ɲa yi, na wure kinda soninke ŋa. Ndi du toxo ke ɲa yi, na li ma waxati be, ni me gindu kita. Ken kuna me ke ti wucce kita, nanti na Soninkan xannen xara. Xa xanne ke, ndi mugu a ta ni bawo ni me sare xanne ɲa ni. A ga koni ni gelli tugunaxu ŋa nda xoro ya. Ke kuna nda xoro, a gelli ŋi nda ŋa xa na ɲa xanne ke wurugindana yogo yi, nda yaxe muru, kuro nan ke ti sefenene ke telemondini, nda mulla la fube ko soro na famu. Golle ke di kundu ayi. Xa lenki lenki, n ke me ta ko na Soninkan xanne ke xara, xa ŋo safana. Ŋo safana, ken kuna kuro nan ke ti n digan xannu ku birandini. Ayi n kilu ŋa koto benu ga kanerni, nan ke ti safandini kitabe ɲimme, haqqilanu benu gi ŋa, ke kuna sado i billa toxo do fo ŋa, in toxo kitabu noxo ŋa, soro benu ga rino falle, i kun nan ke ti nafa kita noxo ŋa. Tibo bunu nda ko nanti sere be ga na yi an ga bire, an ga kara na ɲi an ma sandi ho toxo an palle, i ta xo an bire ɲaxa fuwa. Ke xarala be ga ŋa o duwa na Alla na o da an dema di. Soninkan xanne a xara moxo xoro yogo no na ŋa dama konte a ke ŋa no ŋa na wara Kaba Juwara no yi. Yala i di menun tanano. Erlaso wandi na ga i ga nan ke fi seda i ga an dema na ti i tuwaxu xore ŋa bari tuwaxu xore ɲa ni ga me maxa. Ke santani. Hadamaren nan ga na ɲa moxo su ga yi, duna golle su an gere kane kite yi. Maxa ti ɲimme falle, nte kiɲene yere. Sere su ga yi, sababu yogo wa ŋa. Alla di hadamaren men tagana tege xanne la ŋa. Xa a di sababu xa kefe yi. Ke kuna, xaramoxonu ku be na ngiri toxon ko kundu, n kuni ndango teŋini katiya. I fofo su ga birene, fofo su wa ge sananji. O na ti har na yampa ku maxa. O na ɲaga lay. Ku benu ga birene walla ɲagana, Alla ga ndi wi late kino diya. Amina ya Rabbi. Bawo, i kunni kitabin konpe ɲa yi. Maxa o na ti bibliothèque ni ɲa ni. Soninkara yi, i do xande ke safa, na ŋelindi. O xanne ke, i di wurigi. An geri wori, duna geto ku da ŋa lenki, Soninkara da haba sibi kati fulane, kati fulane. Ken sababu, o be ɲanga ku do duna kiti maxa kurunbu ku batte ŋa, ken ŋa ni réseaux sociaux ku yi. I kunbe ken ŋo jaxa kita. Xa i di golle xoya deberi bite ŋa, soro ŋa defu be seda. N paba, a di n kisima, Daman Konte. N da wo mi xalayi, ke fina xaralle mo ŋa. N da safiri do me yi, gilli Mali ma Gambi. Ma Gambi. Na masala do me, a di haqqilla gibe kini ŋa. A ɲaxali ti ŋa xa ŋa golle ke be deberini ko. Tabarakallah. N di tu xa nanti sere be geni, fasandana xore ya ni, Soninkara sigi tonte xore ya ni, Daman Konte. An xawa, gilli lenki a ga birantaxu ŋa, Soninko nan daga xamu. Kudo i nan ke ti minne yi, a xati ŋa. Ke ŋe fa ga na soxu kota be. Ke kota o xo na xore ŋe soxu yire, yire tollon toxo. Ke ŋa ɲaana golle ɲa yi. Walla ɲaga na dawo i gebe kine. O na ɲaga lay. O xaramoxo Kaba Juwara. Naam. N ke nte tini ken da xaramoxo. Ayi. N ke xaramoxo feti. A ke ni n ke faba yi. Ndeysaan. Bawo sere ŋo tini yogo da xaramoxo, xa ken peta n paba yi. An ke ti sere su da ŋa n paba, ken da n cara, a sage na n xaramoxo. An xaramoxo. An do wari. Xaramoxo Kaba Juwara, n ke na ŋulli, n piru na kane kita, a sababu yogo giri a ke ŋa. Ndeysaan. Na toxo ta min ta xondi min xaraŋundi. A ɲa kan moxo yi. Naam. N da di ɲoto a me dalla moxo siri me. Sine 2019, 2019. Ke kota, n ke ɲa xawa na daga Gambi, do awa sappa batte ŋa, sappa ke be ga gilli Bamako. Bamako. Na daga no ŋa. Fiso ke ga ɲi no. Fiso ke ɲi no. A kota, tuwalle maxu fo juppentindo, ko fo ke mankondo me naxa ŋa. N giri muru nanti na daga, n gillan kuppe, min ga legarne kiɲene, n paba Kaba Juwara yi. N giri katte yi, n ta da ŋa n paba, n dindu xalifa ŋa. A liŋi n da, ke be gi maxa na daga koyi Soninko ŋa. Xa n te tunga tele moxo be. Yala Alla yi n demana ba. A ra gi n demana ke be yi. A ri ken kinda ŋa. N gere ga Gambi xa ti n da ŋa o ga ra kiɲe bara ŋa. N ga mulla na xarancuge ndeberi dingira su ga yi. Ke kuna a senŋa Alla da a sengira ŋa. I yu jigindi. I yu jigindi ken bera ŋa. I yu jigindi ken bera yi. A ɲa kundu ɲa yi. O daga Gambiya, dome. Ken ko ta fana na ɲore. O ye kiɲe Gambiya, Soninkara xaramoxonu benu, i ge safandi Soninkan xanne ŋa. N paba Daman Konte no ken noxo ŋa, Alpha Khalilou Diagana Mauritanie, ke kura xaramoxo gibi gebe ɲa ni, i su ko fumante ɲi no ŋa. Ke kota, i di deba ndeberi ke ŋa ni masalan kiti xore, xanne ke me sangalunden kamma. I ge duguta, A ti sado o billa sanqi. O renmen do xaranlenmaŋo yere. Soninkara dahaba sibi. Xarancuge go wa maxa na danca katoyi. Ndeysaan. Ke kota, i di sefen gubo lemme kini ŋa. Sefen gubo lemme. Moxo siri. N cigi, fu be gi ɲimme den xannen naxa ŋa, n di ken ko. N geri suge be wutu ke kota yi, ken ni soninkaxun pollaxe ɲa yi. Wotini soninkaxun pollaxe, xara, n tannan xara soni renme, kumun kacce na kuti bakkan xannen ŋa, an na wase toxo, i man binni pelle. Arabbe xara an na dinan tu, tubabu xara an na duna tu, soninke xara an na ɲimme tu. Xaranbeli nuxun kacce ni xaranŋa na ɲa maxa duna lolo, ke na wusanda kawandi fo. Soninkaxu daxu ŋi ŋa, xa, mesoloti soninkaxu yi. Soninkaxu feto ŋi ŋa, xillanti yagun soninkaxu yi. Bawo soninke ni sere darlante ɲa yi, a ti yo kalle fo sono yagun ŋa. Ken kuna suge ke gille lantera suko sasa, xa, suge ke kiɲe dingira yogo yi. Dingira ke be ŋa tini, tungandi soninkara de montoni, xaranŋe na joppe xanta timmene. Haqilla bane na toxo jinŋa minda dangi. Kayitin kite mbala kundi fo gebe kaba falla sagene. Sino 10 feti bito 10 ya, jaxa horo yaxare sere feti yaxan duru konpe. Yogo yiran kacce na wose kota yi ken koriya, jolan ŋono ŋa xa ken jikku fe. Ke digame kundu a da xaramoxo yogo windiya. Ha? Moxo siri, yaxan jinu ɲan xa ma senxe. A na wari. A ti kan moxo ni, nke ni lemana buci na ga ku kapame kundu ni su. Vraiment. A kota di kitelli jibanŋa. A do fu be ke bogari kininŋa. A na wari. Bon, ke bara yino ŋa, xaramoxo su yino ŋa, kota, ke kota, a su soxi ŋa. Ken kota ɲani nke megere tu, nanti jaxa golle ke ɲi maxa fo lamane ɲa yi. Iyo. Xa lenki, an ga wuta ke bura nan xawa na wutinki tumpilli yi. Ken kota ɲani xa, n gi gere tu nanti jaxa daxamme ɲani soninkaxu ŋa, nafa ɲani soninkaxu ŋa. Na wutu gelli ken kota na lawara lenki, n gera yi fimbini ŋa xenne, xante du toyinu ŋa duxandini. Golle ke noxo ŋa. Soninkara dahaba, o na ti lenki masala ŋa, a ri ŋeni o ku yinme hate ŋa sante ŋo kaman moxo siri. Na sababu o ro sere be ga me kamma, a ke ŋa soninkaxu ke tu maga dangini, soninkance ke di wure, a na hamma xore ŋa maxa. O ga na ŋari kundu, an ke me lemina bucinne, an ga ina kesu ko ŋa me, yala, lemunu wada ŋure ba, an ga ini sere ndi ke fo no honne ba. Keli ŋa moxo siri, o xaramoxo. Bawo, an da ke nci mandini xarancuge goy. Nci fe fo gebe kamma. Xa harsa fo gebe toxo. Xarancuge ke, a ro ra xenne kaniya, ke ɲa ni titre ŋa. Ŋotini Maxa Duŋe. Maxa Duŋe. Maxa Duŋe, doro jako ŋa ɲomini katta ŋa, i ga nta gumancine ti gerema jigaxu. Mani ga ɲimini katta ŋa? Maxa Duŋe, doro cake ŋa ɲomini katta ŋa, i ga nta gumancine ti gerema jigaxu. Sage dan palle joye ya xe maxa, sado kiyen bi labo ken xenna, tubun polla xenga taxini. Ndeysaan. Duna toxolun kuna maxa marasa, an ga fo ɲana lenki ti ken toxoni lemenaxu. Simme xumbene, bunconŋu benu ga ri nan palle, i maxa ri yagu tanda ken ka wa fi golle. Jikken ni gidinta ɲa yi, xa wuruge xanne ŋa na bugu dono ŋa, i ma murana do bone. Suge ke, o na fanga noxu be yi, noxu go ŋotini, n kisima. Maxa Duŋe, bure ŋa ncangallunu, ma ɲi mege sage nan bugu xan xeppi. Nuxudun xulla xan coxo dun danga, bawo kalla nan cunte kitta lenki na ŋosi. Ke digame a fay sefene an da ke tirindinde kamma. Bawo ndi ke kodo mandi an ŋo suge ke ntaro xan Maxa Duŋe ya. Maxa Duŋe. Kirise, an ŋo ɲino ku kara Soninkara. Ganni, ɲantu gini be bunu, i na ti xadaga katila, ke yaxaran xase wono ŋa. Awa masana. Awa masana. Nuxurun kutun di be raga, xadaga kati katiya, awa, a raw ke masana. Kundi menu pogebe, tongen di be kutu walla mexen di be wata xadaga kati taga yogo ŋa. Donc, a fo su xa i geri fonni be tutu jinga na kina ŋa tana. A ŋa ɲime kitana. A ŋa ɲime kita. Xa, o ku, o ri wori ke lampu lew, a woro kanu noxo ŋa kanu kubenu, hadamarenme, an xote ga na xose, i daga tokini, lenki an ŋo telle, wotini, o ku kisima ɲa ɲana xa. O ku da wara. An taxa yere, walla xa o ku de wara maxa gella ye bono, donc, an taxa sere maxa. Nke ti yo, n gidi xirisi gebe tirindi. Yogon tindanga, ti lenki renmu, awa, i ma ɲaŋa, i nte tintono xirise. Ke ɲa no ga nte kinniya. Xa nke mege taxu nan cinne, n ti n pabano a di mamanu, ma xa di kisimanu. Xa geri fu be ko tonŋu ɲande, o ku lenki renmu, o nte tintono xirise. Xirisi masala ŋe, ken nan cuno danga. Xa i menu bate xore way. I me bate xore way. I me bate xore way. Bure ɲandi sangallu. Ni menu ge sage ni bugu xan xeppi tali gan digame ke. Sere an ŋo sangalle, an ŋo galle noxo. Galle noxo ŋa. Sangalle ŋoyi. An ɲi ma di sangallu. An nan xawa na folla kinne go toxo. An ga bakati. An da xoto, an da bugu tay. Aha. Xanke di sangallu, na xepelle. Aha. An ɲi be an ka bakati na kuma mun go ke ŋa an da su taxe. Tuwaaxun toxo konpe noxon ŋa. Tuwaaxun toxo konpe ɲa yi. A ra nte baka wo. A ga ɲa moxo su bugura buci ne ke toxo de. Hari a ga na yi lenmu ku su gele tintaŋa. An ɲi me tu an coxoru me men xana ti kati gotonte ni. Iyo. Kati ke law ɲaana xoyin ke mana xote. Xote ŋa. Ken xene na tinto di du. Sere ŋa ka jin cuntan kita wo. Cuntan kita. Xa ŋa na ɲa ta nanti hakilla ke be nke. Ma lemme ɲi na na litta xo nanti baba ke ni manniya ke ɲi nda. Aha, an ke di lemme ŋa kundu ŋa an karande toxo. A wara ɲi ma tan kan karante ya nan pande. Gella ɲi me biranta ko, parce que an di ke hakilla wutuwa. An ke kon dan bire nde birande taxamu. A siro. Kan daga falle an coxo le ni ya kam moxoy. An na ko ken ka jotin. Ke yan tiki ndiga be go na wotini. Hadamarenme. An ge ɲa moxo su ga yi. An ciri an lemu man coxo do kunnan kay maxanta lemmaxu. An ge ɲa moxo nambe su. An ge ɲa moxo su yi. An ɲa miskina, an ɲa bannayawo. Xeye gono ŋa, an coxodu nan xawe na ken kita. Ken kita ŋa. Maxa simma nanti, xey maxanta lemmaxun xenpe, na buren bane de. Ayi. An lemu gellan biranta xo ŋa, i jikkundi, i rondi xaranŋu ŋa, i wara kindi siren kamma, tuwaxu be ga maxa taxandi de mere xa ŋa, an ga ra kara i de xey sire kita. An palle. Ken ɲa lampunte no kuma xa soni karay. Ken kuna, digame wona sage kate. Lemunu bobo ŋa lenki, nke ga golle kebe. I di xanu, i di katinŋa. Ken nan kuŋo sugondi intenŋa. Ndi kidanga, nke me lemine ɲayi. Harsa nke me kamana tuwaxu ɲa muru. Golle ke, Alla di wori jaxa me kini ke, n tuya noxonŋa. Ken kuna ndi fami labane kita noxonŋa. Xa nke feta tuwana ŋa de. Soro no ŋa kunna xotin ke na daga na di. Toxon do tuwaxu nte bana. Nta bana. Finu fillani nta bana. Yogo no ŋa ŋo kane kita dinante yi. Xa ŋo ɲinan ke ɲi mo tuma ti kati xotin ke golle. Maxa ke golle tuwaxu kati maxa dinantin ke. Yo xa golle ke ngedi fugo xotondi maxa. Ken ne ya i na xanu fina. An ga na soninka kun xanu. An lawan do su kini soninka xoyi. Xa an ga na tiya ta na lo fonŋa, ti kati wa noxonŋa. Maxa kati wo ke sigire xeyen xa na lo ta na ke jiga kita. An ga na ke jiga kita kota so xaramoxo, an ŋo sagene dan palle. Golle ke nta xa tele kane. Maxa an ga na konto sigire xa ke kota su, an ŋo lampuna ŋo walla. A xanu an na ra noxonŋa. Ŋo jikki xa nanti, i fo gibe no ŋa i di ndiga me ke terenka, i fo gibe wa killen ka, malla gana duɲe. Kotanu xawmu kuna ti soninkara kati, soninkara kati, soninkara kati, fu be ke feti dahabay. Alla no gemundi sahabay. Amina. Soro hilli wano ŋa, o di ga mugu xo moxo kiya, ewa, ken ŋa ni Dandi Musa Wage, i wa tini a da ŋa ni soninkara dena. Wadi Kamisoxo wano ŋa, i wa tini a da ŋa ni soninkara dena. A xa kun be ga sene, hara na ɲi sene moxo nu ku yogo no différence ki do me naxa, a xa wa me seda ba. Ke liŋi nda moxo siri, o ku ni xoyi saxen pabe ɲa yi. Musa Wage, Dandi Musa Wage, soninkara dena, nan bogu Kingi, Sambu Kabanere. Me ki ɲeno ŋa, xa ndi debe ke xanu dun Musa batte ŋa. Xiyartu. Alla na xanu ya toxo. Amina ya Rabbi. Bawo Musa Wage me, a lo ke golle noxo ŋa. A sababu ti nke Dahaba Sibi xanu ya ɲa yi. Ay mberi ken tuyindi ŋa. Ken di nke faga buru maga dangina haqqe ŋa. Xempanta ke ŋa. Tuwaxu yogo Musa maxa ken ti nke maxa wo. Hara ga na ɲi nke xa ga kamana golle ke be deberi. A ken xa geme ken deberi. Musa yi kefini soninkara sigi tonton ŋa. Bawo, sere a ni sere be ken kuna xisan gebe ŋa yin kolla ke noxo ŋa. O mamanu, o kisimanu, ganni sunka yimbe ŋa, i ga masala ŋa kubenu kono da ŋa, kuru na geti fo ka potu wa ŋa. A wo tu kene kunne, nge ga na a wori fonkullu lemmu ŋa taxunu, i ga telen payini o kulenu. I ga tini a wo fo ka, wala dessin animé nu. I ga tini a wo fo ka bi hakilla. Nti ke no ku maxa soninkara yi. Ke dango mane. Yebo. O ku xalle, o may tele taxuna siro en payre. O ku ni film a do mamanu. Ku ni film ya tourné no ku ya ko ŋa mene, o yi ga kamana fay. O me ga fay. I ku kadi to ya ko no wara gindi kundu ɲe. Ka o ku do xalle ŋara. Ke kuna na ndaga di kun xalle. Kun xalle. Ke ɲa ncigi o ɲa, o ga to ɲa mo na me be sasa. O geri kibe wara. Kendo, o daga no toxo. O ga do kibe batte ŋa. O nta ɲono nay. O me ken xa kita. O ni na xane ɲa, ke a tampiye do kama. Musa Wage, a kamana ke ɲa wulu. A duro xotonte ni moxo siri. A duro xotonte. Soninko nan xawa i na dema. I na muru. Kudo a ga golle kibe a ga kane kita moxo be. Finlandi. Ken ni Wali Kamisoxo yi. Wali Kamisoxo ken xa ni menjan xoore yi. Ŋaxi ɲa ni. Bawo kagoro sake ɲa ni. Wali Kamisoxo, sere ni sere be, a gidi do kini Soninkara yi. Fo na xayi ɲaana xoyi nke moxo ke. Hari ke koyen xo ŋa, n da ɲi masala ŋa. Ken kuna haqilan yogonu kamma. Fu benu, o ga xawa ni deberi dome, kudo Soninkara sunu na fankitay. Nke ke laga fu be kono Soninko da tanni. Ken ɲa i na famu, i ga kamma no ku benu xanu mugu kondo. Hari a ga na ɲi o sugante me kamma. O na latu me de, yaxo ŋa, xa o nta me moxo siri sondomu ŋa. O yi me xalayi, 100 ti 100. Ken bire ŋa, Soninkara da Haba Sibi, ke me golle xoore, na koyi nan ta ŋa Soninkaxu ŋulleni, an ta sinono tampiye ɲa hande. Tampiye ke be a ga da dabari, ke be ga a tonŋundini sere ni, ken ni demandano ɲa. Yala demandana wa xa yi, ku benu ga n xawa xa demana, na courage ŋi da xa yi, musaxa kaba de loxo tana kamma ba. Kiligi na moxo siri o xaramoxo. O ku ga ke golle be noxo ŋa kundu. Lana sefene ɲi be a kamma na ŋose. Demandanu ɲi ŋa. Bawo sere ga na ti demandana nta ŋa. An di gare ko. Hari a ga na ɲa sere baane ya ge debu tan na ŋa kati hangudo tammi an du dematey. A ra ɲaana a ra te wujine haju sona ŋa. Xa o dakku xoni bakka ŋa. A dakku bakka ŋa. Demandana xanti ŋa. Domaniya. Bawo a liŋi nda ŋa nan kiti golli gebe deberini. Musaxanta ŋa kun caguda. Lante deberini. A to wa xo ɲimma. Nda raw kalla yimme. Soro fi yono ŋa. Lante munguru ku ŋa. Moxo su kamma hari ŋa na kara nan cage gilli xadi. Fo nan xaw ɲani. Soninkara me tu yimme fina. Ndeysaan. Bane ni koyi, Baba Hadama Tanja. Ŋotina da ŋa yaji nan kon kanguranŋe. O xaramoxo, n ke do ke ga me walla kota be. Naam. A kota, Soninkara intu, xa ɲi rono sotoro ma ɲaana xo ŋa. Na ngiri n kaŋa, kati dingira, dingira. Dingira, dingira, dingira. N da geri me wori kota fana be. A di n te n da ti tilli yere kam moxo yi. A, n tilli sotoro ma ɲa yi. Ti sotoro ma nti yo. Yaxa julli bakaw. A ni seneya. Ala. Sene ti ke ɲaana kam moxo yi. A di falle koyi. O ya ko n ga ta ko n ga 70000 na kini ŋa. Ti daga moto ko. N pa wurunu ke moto a kamma. An ti dangini ke ŋa. An ta ken toxo? A toxo ɲaani Baba Hadama Tanja. O ta dangani Tanja, a do dudu xotoye. Tanja. A do Soninkaxu. An do wadi. A di fo gebe ɲi n da ŋa, fo gebe feti ke ŋa. Bawo n ke na clip ndeberi, xarancuga na gani, o, so taxunta na fo deberi kundu ŋa. Na ti tele noxulate. Mais n ke na wuriya, ni xalle ke deberi na sirondi, Soninkara su na wori, ke ɲa liŋi ke da ŋa. A di n dema pour que na kiti clip dantanto finance ne, ni deberi. Ken xa n deme ɲa yi. Demande. A di seko ndeberi. Filandi ni koyi. Dinko dinka, Mergata Silla Mange. Ay baka Jalaxa, xa taxunten Daluwayi. O ga taxura ke be lenki. N da be de me walla fina. Harsa. Harsa. Xa Mergata Silla. A koni daxanun kamma nanti Soninkara da Haba Sibi téléphone canku. A di téléphone wara kati ŋa numéro wori ke be la xaɲa ŋuyini kunu sa. Numéro wori. Téléphone ke fo wa 100000 kamma. A da xubo na kini ŋa, ti kati du demati ke, an golle ni berte. On te mulla na ɲaxama me wari. Na ɲaxama me wari. Dimma sugayi, a wo du toxo Côte d'Ivoire Daluwayi, Cekken Botonu, Lokonu, an ga bira do moxo na be sutu. A wala kata. A wala ni kanga kadun ko coyi gene. Ke mi fe demande pogore. Demande gore ne ke. Voilà. Bo ke ani nge tanda demandanu ɲi ŋa. No kube xadi ge tanda demandana ti ŋa. Ken ni ya ku soro filli baane rante Soninkara da Haba Sibi wasana. Nga mulla na golle be deberi. Bawo, film nu ɲaani nke maxa, nge di fu benu safa Soninkan xanne ŋa. Fo xullu nga ku benu deberi ni menu, o yimme xanne, o damben do xillen do ladan noxo ŋa nte bakke. A di talilimu, a di sefe barxato. Nga mulla ni deberi, xa demandanti nga fina, pour que ni deberi. Xarancugu moxo ɲaani maxa, nga mulla na mbuguti kubeni harsa kati Soninko ŋa, nke ma hara joppa yimme fina saketina xanpe. Xa harsa n hajunŋo demandano ŋa. Kuru na nke tegana kani. Soninkara, Soninkara dambe, Soninkara da Haba kene taxuno o maxa yere. O watu Soninko ni dudu xotonto ɲa yi. O watu Soninko ŋa ni i tebe, i nta, i ma ɲa kaye ŋa, i ga yerene i te tana remme wure. Soninkara da Haba, Alla ga na duŋe, ma Soninko ku benu sondomen baraxaten ga ni, i gi yimme munda, mi ga ra Soninkaxu dema. Da Haba Sibi, ken to junu, na sababu, duna kuna, a sababu rikillen gabe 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 ga ɲaani. Moxo siri. O wa demande mundunu, Soninkara Dahaba Sibi, Alla ga na dunŋe, demandano kutaro ŋo xanne di. Inshallah. O ga na giri yere ŋa, duna dunko lenki, o na Mali noxo ɲa di. Xa Mali ma xenpe Bamako yi, Mali ma xenpe, ewa, ken bire ŋa, o ti sare debu ku yi. Jamanen palle, soro ŋa no ŋa relation ŋa an di do me naxa, i ga ra an daga moxo ke xanu ba? Tige ŋa la danga. Bawo an ga ni n ke tirindi lenki, nanti n xannano. Ke kuna i xenpan ni minna yi. Ŋo ti nan danga, an ga na ke ti duna xenpan ŋa la no kube yi, an ga n ke xannano xenpantunu no. Bawo o xaramoxo, Alla di worijaxe go kini n ke yi. Worijaxe ke na bure fe de. Xa worijaxe be ga na di n paga buru. Alla wo ɲaana wajundaana Almaniya. Soro benu ga Alla n pi mulla kun ŋa n xanna. Ku benu ga nte mulla kun ŋa n xonno. Alla wo ɲaana sugana ŋa. An ŋo jama ɲaxalindini. Soro benu ga ɲaxa mulla kun ŋa n xanna. Soro benu ga nte ken mulla yi wa n xonno. Ken di me fo gebe. Xa n ke geri ti kille kebe, ke ŋeni xarancuge ŋa. Be su men xanu de. Xa o xaramoxo. An ŋo fonnan xawu ŋa la, i gi n ke xarancugun terenkana, xoyi moxo be ga ni saga. An ŋo yaxaran kaso ŋa la, i ga terenkana xo moxo be ga ni saga. An ŋo wajundaano ŋa la, i ga terenkana moxo be ga ni saga. Soninkara ŋa dingira sutu, maxa ŋa hadamaren xabila sutu, a su yogo i n ke xarancugu ku terenkana. Nan ta liŋi da. Hari a ga na ɲa ga nte liŋi yogo n danga. Yo xa ga liŋi ku be n da n pase fana n danga ti kuɲe. Ke kuna, soninken ken xa, an ga ti soninken baane, maxa an ga ti sere be ga ti n tiya, an te xa n bere Mali noxo ke baane. I wo dingira cuyi. Relation ŋo n do yogo naxa ŋa, xo a ga nti n do yogo naxa ŋa moxo be. Xa relation be ga ni, xanu ye ɲa ni, a fiti xoy nanti golle kille, donc o me demana pour que o ɲa kundo, o ɲa kundo, o ɲa kundo, ken peti. Ken ŋa fenke me xannanon ko fo, n fans club, o tini club de soutien Soninkara Dahaba Sibi, a président ni Mohamed Ɲaxate ayi, fo na xay ɲa ni, a wo Amérique ya lenki kota ke. Alla na o rancu dema, Soninkara Dahaba o yaxe ŋa yi, Mali, suge yogo wa Mali me jamu, i ga ti na daga ni l'hymne national du Mali. Xanne ke, sere be ga ra a créer, o na ti i do dudu oto ye. Xa xanne ke, a konni tubabun xanne ɲa di. Xa bambanonu da ko i xannen di, fullu da ki xannen di. Soninkara Dahaba Sibi, o yaxe ŋa yi, a ŋa yi na koni, o ku me haban xanne ke di, ke ŋa ni soninka ko ŋa. Soninko ŋa munda, an na honde koni daga ni na terinka de. Mali jakindi suge. Mali gano xiri, jidi nga jankota, ono na xane citi, laydu nanti me, jama jele ŋa ni bane, banaxu fata binira, xonne nga na funti, falle ma noxondi, o sungiri dome, kalle na pasu yagunga, fata binira do fabanka Mali, banderinti hora xo sire, fata binira do fabanka Mali, o kuna do banaxu ɲa yi, o Mali do lenki, o Mali na bire bada, xerintenu cenu keta, o ku haqilun taxu siri. Ke kene l'hymne national en soninké, nan bugu Soninkara Dahaba Sibi maxa, Pinal TV nce konpe xoore ke noxon di. Soninkara Dahaba Sibi, o wa mundana i gande ke lingi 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 na tu toxo soro ŋa na sigindi yere. Pinal TV soro no ga na payini, kan kuɲinde do kan dabarinde na maxa katiya jamane noxon da do jamane palle. Kelengi da moxo siri. O xaramoxo Silla. Na ɲimme kuɲi nan wari. Bawo an di xore xore a kilin ke kundu. Ke meni demanden po xore ɲa fina. Nan ke ti ntaxundini ke telenka xore noxon ŋa. Na masala do me soninkaxu kamma. Ŋo duwa ŋa nda fina, Alla ga ndi golle ke timme moxo seren kini n ke da n cu kafumanten ŋa. Amina ya Rabbi. Na jokki o da n cu da ŋa wiro sahayi. O da ɲa ga O ga ni masala dome kota gebe. Inshallah. O ga nafa gebe do xeeri gebe kita ken kuna a noxon ŋa. Amina ya Rabbi. Pinal TV a fayindano. Ke kuna a golliɲaŋano. Na wutu a yimmanken ŋa, i kunbenu geduŋe, no taxundi, o ni kuɲinani wari. O na ti do doroxote. Ke siro wuti ka kundu, ma ke siro woyi ka kundu. Ken kuna Alla ga ndi breki. Ke soninka mbira be ga yere kundu émission ke, Alla ga ndi wure wutu. Amina ya Rabbi. Bawo o ku soninkara, an gedi wori o fo gebe ga no ŋa a ga xenpene. Ken ni ya a ma baginda. A ma baginda. A ma baginda ken digan gebe de, digan xoore yan de. Digan xoore yan. E domaniya. Ken kuna o soro ŋa la, i wo télé nu ŋa, i wo émission nu ŋa, o kira ŋa taxunu gi fayina. Xa o nte sugunu kota ba nan to ku xaraw taxunu ke dingira meyi. Kuro na geti keme golle de berne. Ken kuna nke ga na xa ku ŋori, xa ga kamana keme golle de beri. A ni ɲaxalindini a buru. Parce que ŋo tunante xaw kappa, tontoyi, tonto ku benu ga kamana, bire xoore ɲambo kamma, ku don kiti siron kita soninkaray. Xana wari. Tabarakallah. Pinal TV, aw kun be ga ɲa i no hay bakka jamaane noxon di a do jamaane palle, o ga ra sere be xiri lenki, o ra ko sere sankite ti Soninkara Dahaba Sibi. Soninka xanne ke tuwaxun po siri siri sire ŋa maxa, a sehenene ke siren ni, a dugutan na ɲa lemineyi, xirsindigamu ŋa maxa, a ga di xara bakka sarano ŋa, bakka soroxoro ŋa, ay me ga no naxani siti xoy gabe dabari, har kebi a ga do soninkaxu batte. Wa kuɲinde kinna xa yi, a ga benu ga daga haju ŋa ra no teninka, inshallah, Soninkara Dahaba Sibi, ken o da taxe hanaɲe, Alla ga na duŋe, o da na ri ro a carrière ndi, a ga ra kilipunu do kilipunu benu dabari, o na ri ku ŋa ra xa maxa tableau ke kamma yere, mo da xa su kamante ŋa ra fame kitare. O haju ŋa demande ŋa de, soninko, o wa taxa o. Ije.